pada telepon kan. Anu sebelah mana, dalam masih. Nah, no, ni, ni. Cewek, aduh. Itu orang dunia rumah. Ndeq lalo latihan. Ando leq laci, laci. Anu ne. Kunci mobil ne. Tadi. Hah? Apa? Apa araq, Om Der ke orang. Lagi Om Der, dia wah, gue absen aja. Wah, aja nih, aja nih. Ya amat jauh nih, jadi. Jangan dua lalu. Oh. Bukan jangan. Ndeq sebarang. Oh, yang biru lewat terus. Subuh-subuh nih, turun mana. Gas, wah, nih. Hei. Sial, nah. Aman. Kalau malam begitu. Ilaq saya beketuan, soalnya ndeq ne pas saya beketuan kalau minggu aja, wah, jelas. Bukan minggu ini. Dia masuk ke tahu, bareh beketu itu. Oh. Tadi kan ndeq tahu kok, nah. Tiba-tiba tedait dia, nah. Jidat. Hah? Toni tebareng nunggu doang, kayak. Toni nyelang HP kan. Ya, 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 dia, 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 dia. Apa ya tadi? Tama di mana? Siaran, ah? Paham? Cek. Cek. Jadi kenapa? Ibu pindah tuh, Bos. Hah? Pindah. Tebe, tebe, tebe. Sino? Hah? Om. Om. Single sekarang. Oh, nunggu itu. Live. Sekejap. Apa? Bawah. Wah. Hamba. Hamba. Bah. Bah. Nggak naruh M nah. Kering, kering nih, Om. Dia. Bah. Bah, haba, wabah, bawah. Pikang. Apa jadi anjir? Terus tunggu. Apa ni? Wah. Hawa. Wah, nu, hawa, nu. Oh. Bawah. Hah? Bawah. Apa bawah? Oh. Bawah, bawah, so. Bawah? Juk no. Oh iya, bawah tuh. Eh, mas, bawah. Aduh. Tos. Hei. Hah? Ini sesugul ya. Eh, ketiantet, anu gitu. Paling ngiq sebenarnya. Paling ngiq sebenarnya. Mantap, mantap itu. Mantap itu. Paling ngiq.